Sige, sige, video ini. Wala dito sa Bicol, Didi. Dudu. Anong pangalan kan aki mo? Erica Sofia. Sa kuya, ano, Aknika. Ipasa ko tadtaon. Aknida sa kuya. Ha? Aknida. Aknida. San Laro. Ano? San Laro. Kurangan, binaliktad nga niya. Binaliktad niya. Iya, iya. Nako, ano yung buhay? Palawan. Pero bago kayo, di ano man kayo ginadaan? Arin? Si Prince mo. Friend ba? Pwede man, day. Maski day na. Kaya man nahiling. Day, niya sa likod. Niya sa likod niya. Likod? Oo. Likod na paano? Pero iyan, may ano, so pag day mo, friends, niya ulit nakapila sa gilid. Iyo, pwede man, i-friend yun na. Maski day ka mag-friend, di ka na mag-friend. Luwan mo sa messenger, bago yaw. Iyo, iyo. Oh, yun na, tama na. Pati video, ano mo? Iyo. Maski video pa kung pwedeng may pasa. Iyo, pwede. Haloy-haloy lang kidit ang video kaysa sa picture. Palyado naman ini. Kaya po naman yung palitan. Mga bago ngunyan ka pa ng cellphone ko yan. Ara lang kaunaan ko niyan, ang storage niya. Kung gusto mo magdagdag ki, ano, storage, gigabyte na ang, ano, hindi, bakong arog kaining dating nga cellphone, ara baba. Iyo. Natayong ako. Natayong ako yan, oh. Nasikadan mo? Oo, nasikadan ko. Mahali man sana an. Nakaano, nakaunay sa laog. Suwaan. Suwaan, nakaunay, oh. Suwaan mo. Ay, para mo. Video ini, oh. Yan buhay Palawan. Maurag. Kami ang Moro Ami. Limang aldaw mi pahingalo ngunyan, kaya yaon kami ngunyan sa Saudi. Saudi. Ay, hanap kami. Balanak yaon naman, oh. Nakakastablo sila doon. Hanap kaming, ano, panira. Kaya na kaming panira. Nagante. Ubos na. Ha? Wala na? Wala na to. Halawig. Iyo, halawig. Dakula storage kaini. Papasok ko. Sinubli ko sa aki ko. Dai niya man pigagamit. Yaon kami digdi sa may gilid kan baybay. San Miguel. Naghahanap kang panira, Pinoy! Kapasa ang cellphone, ano? Iyo, pwede. Naka-store na yun, digdi. May remembrance lamang. Ganito kami sa Tabaco. Sa Tabaco, sana. Madunong na balanak ini. Ha? Madunong na balanak. Nagtatago? Ayun lang. So, Kuya, nahiling nindo, so, ano? So, ano yan? Day pa nga ni. Pero di, may tumahalik di. Umula mo na sira. Yaon mo lang ito di. So, ano yan? So, kasili? Oo, yaon mo na. Yaon dyan. Apa lang, no? Baraka baga, no? Video, video. Video. Sana sa BMW. Marami na sila. Sa hagdanan, igwa kita kaito. Ha? Sa hagdanan. Hagdanan na. So, duman sa hagdanan, binidyo mo na ito. Iyo, binidyo ko ito. Baka may duman na agad. Ay, may. Sa taon. Ganito kahirap maghanap ng pera. Sige, sige, video ini. Wala dito sa Bicol, Didi. Dudu. Anong pangalan kan aki mo? Erica. Erica Sofia. Sa kuya, ano, Aknika. Ipasa ko tadtaon. Aknida sa kuya. Ha? Aknida. Aknida. San Laro. Ano? San Laro. Pura, binaliktad nga niya. Binaliktad niya. Iya, iya. Nako, ano yung buhay? Palawan. Pero bago kayo, di ano man kayo ginadaan? Arin? Ni friend mo. Friend ba? Pwede man, dai. Maski dai na. Dai man na, ilay. Dai niya, niya sa likod. Niya sa likod niya. Likod? Oo. Likod na paano? Pero iyan, may ano, so pag dai mo friends, niya only nakapila sa gilid. Iyo, pwede man, i-friend nyo na. Maski dai ka mag-friend, di ka na mag-friend. Luwanon mo sa Messenger, bago. Iyo, iyo. Oh, yun na, tama na. Pati video, ano mo. Iyo. Maski video ba kung pwedeng may pasa? Iyo, pwede. Haloy-haloy lang kidit ang video kaysa sa picture. Palyado naman ini. Kaya po naman yung palitan. Mga bago ngunyan kay panong cellphone ko yan. Ara lang kaunaan ko niyan, ang storage niya. Kung gusto mo magdagdag ki, ano, storage, gigabyte na ang, ano, hindi, bakong arog kaining dating nga cellphone, ara baba. Iyo. Natayong ako. Natayong ako yan, oh. Nasikadan mo? Oo, nasikadan ko. Mahali man sana an. Nakaano, nakaunay sa laog. Suwaan. Suwaan, nakaunay, oh. Suwaan mo. Ah, para mo? Video ini, oh. Yan buhay Palawan. Maurag. Kami ang Moro Ami. Limang aldaw mi pahingalon ngunyan, kaya yaon kami ngunyan sa Saudi. Saudi. Ay, hanap kami. Balanak yaon naman, oy, nakakastab na sila doon. Hanap kaming, ano, panira. Kaya na kaming panira. Nagante. Ubos na. Ha? Wala na? Wala na, no? Halawig. Iyo, halawig. Dakula storage kaini. Papasok ko. Sinubli ko sa aki ko. Dai niya man pigagamit. Yaon kami digdi sa may gilid kan baybay. San Miguel. Naghahanap kan panira. Yuloy! Kapasa ang cellphone, ano? Iyo, pwede. Naka-store na yun, di. May May remembrance lamang. Ganito kami sa tabako. Sa tabako, wasanaan. Madunong na balanak ini. Ha? Madunong na balanak. Saan patago? Ayok na. So, kuya, nahiling nindo, so, ano? So, ano yan? Dai pa ngani. Pero dai man ito mahal igdi. Umula mo na sira. Yaon man lang ito di. So, ano yan? So, kasili? Oo, yaon na sila. Yaon dyan. Baraka baga, no? Video, video. Sana sa BMW. Marami na sila. Sa hagdanan, igwa kita kaito. Ha? Sa hagdanan. Hagdanan na. Duduman sa hagdanan, binidyo mo na ito. Iyo, binidyo ko ito. Baka may duduman na kami. May Sa taon. Ganito kahirap maghanap ng pera.